Halo teman-teman. Wow, sekarang kita kembali lagi membuka mainan baru teman-teman. Wow, di sini kita memiliki mainan baru lagi teman-teman. Kali ini adalah mobil-mobilan ini, tapi adalah mobil perang milik Tentara Nasional Indonesia teman-teman. Wow, ini pasti sangat keren sekali teman-teman. Wow, teman-teman pasti menyukainya ya teman-teman. Di sini ada apa saja teman-teman? Wow, sepertinya ini kendaraan perang milik tentara kita teman-teman. Wow, sepertinya ini terlihat keren teman-teman. Ini adalah mobil perang yang terbaru teman-teman. Wow, ada apa saja ya teman-teman? Wow, keren sekali kan teman-teman? Ayo teman-teman, kita buka teman-teman dan kita lihat satu persatu ya teman-teman. Let's go. Nah, untuk yang pertama kita akan buka melalui sini ya teman-teman. Terlihat di sini sudah ada celah untuk membukanya teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Nah, pasti ini sangat keren teman-teman. Wah, seperti apa ya teman-teman kendaraan ini? Sudah tidak sabar ya teman-teman ingin melihatnya. Dan kita akan review satu persatu ya teman-teman. Seperti apa keseruan kita kali ini ya teman-teman. Wow, pasti ini kendaraan perang yang sangat keren teman-teman. Nah, agar tidak terjatuh kita seperti ini ya teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Nah, kita lihat satu persatu ya teman-teman. Nah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil baja teman-teman. Ini adalah mobil perang teman-teman. Ini adalah mobil milik Tentara Nasional Indonesia teman-teman. Wow, ini pasti anti peluru ya teman-teman, karena ini adalah mobil perang teman-teman. Di sini mobilnya akan bertugas mengangkut para prajurit-prajurit Tentara Nasional Indonesia untuk bertempur mengamankan negara kita teman-teman. Wow, keren sekali kan teman-teman. Di sini mobilnya cukup besar teman-teman dan dapat mengangkut banyak prajurit teman-teman. Lihat saja di sini sudah ada prajuritnya teman-teman. Wow, keren sekali kan teman-teman. Dan seperti biasa ini ada bendera kebangsaan kita teman-teman, bendera Indonesia. Oke teman-teman, kita taruh di sini dulu. Nah, untuk berikutnya apa ini teman-teman? Wow, sepertinya ini adalah mobil Barakuda teman-teman. Wow, keren sekali. Dia memiliki senjata yang cukup besar teman-teman. Dan senjata ini cukup sangat mematikan. Wow, keren sekali kan teman-teman. Di sini mobilnya sangat garang teman-teman. Dan yang pasti mobilnya sudah anti peluru ya teman-teman. Wow, di sini adalah mobil baja teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mobil perang ini sangat keren sekali dan dia memiliki senjata yang sangat keren teman-teman. Wow, ini pasti dapat menembakkan peluru-peluru untuk menghancurkan lawan teman-teman. Ayo kita taruh dan kita lihat yang berikutnya teman-teman. Nah, ini apa teman-teman? Wow, ini apa teman-teman? Ini ada tangganya juga teman-teman. Sepertinya ini adalah mobil penyelamat teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Dia memiliki tangga dan memiliki senjata yang sangat keren teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Wow, sepertinya ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Namun ini miliknya Tentara Nasional Indonesia teman-teman. Ini sangat berbeda sekali. Wow, keren sekali ya teman-teman. Wow, dia di sini juga pasti memiliki senjata yang sangat keren dan dapat mengangkut prajurit-prajurit kita ya teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Ayo kita kumpulkan lagi ya teman-teman. Nah, yang terakhir apa ini teman-teman? Nah, ini adalah mobil perang juga teman-teman. Sama seperti yang ini tadi, namun ini memiliki senjata langsung di atasnya teman-teman. Wow, coba teman-teman lihat. Di sini dia memiliki senjata besar teman-teman yang dapat menembak musuh teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Di sini warnanya cukup sangat keren teman-teman. Ini adalah model terbaru teman-teman. Yang pasti ini anti peluru dan terbuat dari baja ya teman-teman. Wow, keren sekali kan teman-teman. Mainan
mobil perang Tentara Nasional Indonesia ini sangat keren semua teman-teman. Wow, mari kita lihat satu persatu ya teman-teman. Nah, sangat keren teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Mari kita susun dulu teman-teman. Wow, keren sekali kan teman-teman. Nah, coba teman-teman perhatikan, di sini sangat keren semua teman-teman. Wow, ini adalah mainan terbaru yang terfavorit teman-teman. Keren sekali kan teman-teman. Nah, wow, ini adalah mobil perang teman-teman. Ini mobil perangnya tentara kita teman-teman. Wow, keren sekali ya. Nah, mungkin untuk video kali ini cukup sampai di sini dulu ya teman-teman. Terima kasih teman-teman sudah menyaksikan video ini sampai habis. Jangan lupa subscribe channelnya, like, komen, dan share agar membantu channel ini lebih berkembang. Dadah teman-teman, sampai jumpa lagi di video selanjutnya.